Uchapter 1 verse 8 to 10. Kubo bonke oThixo akekho onjengawe, ngoba Inceba zakhe zimile, zimi zimi naphakade, zimi zimi naphakade. Kubo bonke, Thixo akekho akekho onjengawe, kuba inceba zakhe zimi naphakade, zimi naphakade. Hey bazalwane, yabona le ndaba le yokuba se-KZN ibe ngithinta. NgesiSuthu manje balekile zivamba wena wena Awuzalisha izandla bazalwane. Alright, hallelujah. Yabona ukuthi ukukhona kuyafana bazalwane. The very same amaculo eniwacula la. Nathi siyacula, kuhluka nje ulimi bazalwane. Uyabona ikey iyona nje. Hawu, uyakwazi nalokuyipithisha uzuyiba. Amen. Hayi, nizamile bazalwane, hayi. Amen. Ngiyanivuma. Ngiyanivuma. Corinthians, Second Corinthians, kwakuseKorinte besibili chapter 1 verse 8 to 10. Cela usifundele u8 to 10 lapho sifunde chapter 1. Ngokuba asithandi bazalwane. Ukuba ningazi ngosizi lwethu olwasehlele Asiya, ukuthi sasindwa kakhulu impela ngaphezu kwamandla ethu, saze salahlekelwa nayithemba lokuphila. Yebo, thina ngokwethu sasizizwele ukuthi sinqunyelwe ukufa, ukuze singazethembi thina, kodwa sethembe uNkulunkulu ovusa abafileyo, owasihlangulisa ekufeni okungaka, noyakusihlangulisa, esethemba kuye ukuthi uye usaya kusihlangulisa. Amen. Cela umuntu kolanye arapele alewelizwe. Father, thank you for your word. Your word is truth. Your word is powerful. Your word is sharper than double sword. Father, cover your servant this morning. Father, speak through his mouth. Father, protect our ears as we'll be listening to your word. Father, you are the great God. Heal us with your word. Teach us with your word. Rebuke us with your word. Your word can do everything. Your word can do more in abundance. Thank you, Father, this morning. Our ears are ready to receive a miracle from your word. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Come and reign this morning in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Yes, sibonga umfundisi. Now izwi laNkulunkulu lapha ku 2 Corinthians sibona lapha abazalwane umpostoli esitshela udaba, but kuthi ake ngiqale ngikhulume namhlanje about self confidence, ukwezethemba. Well, I normally touch on this, but today ngithanda ngikhulume directly ngokwezethemba. Uyabona, uma ungafunda iBhayibheli uyofica kunemizekelo eminingi ngesipiliyoni sabantu abakade behamba noNkulunkulu, and lesi sipiliyoni sisize ibandla noma abantwana bakaNkulunkulu ukuthi nabo bakwazi ukumelana nezimo, ngoba uma befunda imibhalo ngobufakazi obungangabazisiyo ukuphelekezwa ngamandla kalizwi nangamandla akaMoya oNgcwele. Amen. Now lobu bufakazi masibuzwa, sometimes abanye bethu, because of ukusizwa umoya, asedingi ukuthi siverify ukuthi ngabe lobufakazi bethembekile noma cha, ngoba inhliziyo zethu ziyasitshela, umoya wethu uyasitshela ukuthi lokho kuyizwi likaNkulunkulu. That is why I said many times when I seen some of the shows, abafundisi, they debate about the word of God or the Bible, meaning not necessarily the Bible. Abadebate ngeBhayibheli, basuke bedebate ngenkolo, ubu-right nokungabi right bayo. Now you see, abafundisi abaningi, they have been absorbed or badonswe or bahehe indaba zezwe. Ubafica uma ubalalelisisa, uyabuza ukuthi lo muntu uthi umfundisi, but the way ngimuzwa ngakhona uyalingabazi iBhayibheli. And lokho, once umuntu elingabazi iBhayibheli, kusho lukhulu ngayo nobudlelwane bakhe noNkulunkulu. Therefore uma ngibala nje ngize ngiconclude ngithi only if they knew ukuthi, bazalwane, ukuthi u-experience kangakanani does not make you a better Christian. Amen. Bazalwane, we cannot count. Awukwazi ukuthembela ekutheni wena unesipiliyoni, so ngokuthi wena unesipiliyoni, wakholwa 20 years ago, kusho ukuthi wena wazani kangcono noNkulunkulu. UNkulunkulu, bazalwane, angaziveza kumntwana namhlanje, amsebenzise kakhulu ukudlula thina ekade sikhona, ngoba uNkulunkulu, bazalwane, akakhethi njengabantu. Amen. Ukukhetha kwakhe kwehlukile kunekwezwe. Now this challenge is get to a point where uzwa kahle ukuthi now that labafundisi sebenesipiliyoni. Sebeqala manje ukungabaza izwi, bafuna ukuhamba ngesipiloni sabo. Uzwe umuntu esethi ukuze lento ayishoyo izwakale kahle, uzwe ethi sikhumbule ukuthi phela iBhayibheli lafika nabelungu nabamissionary ayama-colonizers. What are you talking about politics, mamfundisi? Why are you going there? Amen, bazalwane. And it seems abafundisi abaningi uma bene challenge ethize yoku-understanda ivesi noma ipart ethize yeBhayibheli, uzidefenda ngokuthi phela leli Bhayibheli selashintshwa abelungu. No, bazalwane, even us as pastors, we've got the right to say, "I don't know this one," or don't try to express experience yakho to ukugcwalisela umbhalo or ukucompensate ukungazi kwakho. Mawungazi, awazi, thana nje, "Hayi, angazi," bazalwane. So we've got abazalwane, especially the leaders of churches today, who are trying too hard that Apostle Paul, as we remember last week we talked about this, uthi umpostoli, "We know part, we prophesy part, we don't know all." And kusho umuntu who once wake wakhulumisana ubuso nobuso noJesu, kusho umuntu owake wahlala wabona uJesu ngamehlo, waze waphendulana naye, but ubhala incwadi, ubhalela abaseKorinte, uthi, No, lalelani bazalwane, mhla sifika ekhaya konke kuyavezwa kahle. Okwamanje we know part and we prophesy part." Now therefore ungazami-ke ukusebenzisa i-experience ukugcwalisela umbhalo, because uJesu uthi singagcwalisi futhi singaminus. Amen. La siyazi khona, glory be to God. La singa understand, still glory be to God, for we know ukuthi zonke izinto mayivela siyakuziqonda ngokupheleleyo. Amen. Now the issue of experience ilidela ekuvezeni a certain character le or I mean isimilo esithize esivela kumuntu okholwayo but somehow onokugabaza. Amen. Now you notice again ukuthi abazalwane abaningi ba end up bane problem self confident. The reason why abanye abantu bengafuni ukuthi abazi, is it because they are controlled or they are driven by self confidence? You see, umuntu ozithembayo, bazalwane, over sometimes akafuni ukuvuma ukuthi akazi. Kunokuthi athi akazi, uzosho enye into, ngisho seshwabanga, as long as ezobonakala njengomuntu waziyo. But thina bazalwane, we are not called to be self confident, but we are called to have confidence in God. Amen. Sibizelwe ekutheni ithemba lethu silibeke kuNkulunkulu, hayi ekutheni thina sazi kangakanani. Yes, bazalwane, I must say this: I was trained 4.5 year, I mean 3.5 year as a pastor, reading the Bible day and night, and ngize ngibhala ama example. But I can assure you there are things ethi nami mangilele ngizibuza zona. It's a mystery, imfihlo kaNkulunkulu lento. Kwakumina ifundiswa ifihliwe. That is why uMpostoli Paul ethi lapha kuCorinthians, athi, "Ngokuba uNkulunkulu ulifihlile iqiniso." uJesu kusho umkhuleko kanjani? Uthi, "Ngiyabonga uNkulunkulu ngoba ulifihlile iqiniso kuzihlakaniphi zalomhlaba, kodwa waliveza kubantwana." That is why ngithi even abantu abafundile la emhlabeni, abakhulu, uNkulunkulu has chose not ukubavezela, but sometimes uNkulunkulu uzoliveza kubantwana iqiniso. That is why sometimes you must be very, very careful uma umuntu omdala ukuthi utshela umntwana ukuthi, "Hethi nakade sakholwa." Ayisebenzi le nto esontweni. Ungasho kumntwana ukuthi kade saphila, kodwa makuziwa ekholweni awekho ukade, sonke phambi kwakhe singabantwana. Amen. So I've been also in churches whereby even umfundisi samncane njengami nje. Oh, bonke bazokutshela balala mntwanami ukuthi kwenziwa kanje. Bathi cha gogo, kodwa iBhayibheli lithi, athi cha mntwanami usamncane. You see, akafuni ukuzwa ukuthi ngithi iBhayibheli lithini. Ufuna ukutrusta i-experience yakhe, isipiliyoni sakhe. Bazalwane, isipiliyoni somuntu siyilutho kubuhlakani bukaNkulunkulu. Amen. So be careful ngalento kuthiwa i-self confidence. I know ama TV akufundisa lokho. I have said it many times. Nanani, I'm sure you have come across that laphana kuma contest. It's high, you must have self-esteem. You don't need self-esteem. That's right. You are born the way you are and you are who you are. You cannot ungasozobonana. Amen. Noba unkosi asoze waphuphulana. But what's common? We are all the children of God. Amen. Amen. So le nto yasekothi bakhona abazalwane, abantu abazalwane ababhaphi, sesibagxeke sithi bayaphapha. Sometimes wrong, sometimes right. But the point is babizelwe into ethize as long as bazi ukuthi phezu kwakho konke uNkulunkulu. Amen. So I would like us to then talk about the confidence according to the Apostle Paul. Now, as I've said, ukuthi abantu abaningi sebeze bangena esilingweni sokuthanda lento kuthiwa is self confident. You understand? I always make example ngomculo. Ukuthi abaculi babengena estage, they are driven by self confidence. But abazalwane babedumisa, they are driven by the Spirit of God. There's a difference. And lento yokuzithemba, bazalwane, it's one of the biggest sin. Isono esikhulu kunazo zonke isono sokuzithemba, because ekuzithembeni kuzaleka impakamo, pride. Amen. Now, let me tell you ukuthi impakamo iyona ezala zonke izono ezikhona emhlabeni. USathane wayenesono esisodwa, aziziningi izono uSathane wayenazo. Njengoba wagcina ese a powerhouse, ubaba wakadimoni. You know, bazalwane, wayenesono esisodwa, wayene pride kwaphela. Lithi iBhayibheli wayingelosi uNkulunkulu owayekhonzile, eyingelosi yokukhanya. Kuthiwa kuye kwakugcwele indumiso. Zonke izingelosi uma evela zaziwa zigcwala indumiso phambi kukaNkulunkulu. But lithi iBhayibheli uSathane wayesengenwa yipride, ukuzithwala nempakamo, ngoba ebona ukuthi uNkulunkulu umnikeze amandla, zonke ezinye ingelosi ziyakuhlonipha ngendumiso yakhe. Then kuthiwa wayese ezibona sengathi yena angafana noNkulunkulu. Then lithi iBhayibheli kwasuka impi ezulwini, waxoshelwa phansi emhlabeni. Amen. We will read about that ku Ezekiel one of the days. Then mayifika emhlabeni, the only thing eyayikuyena kwakuzazi nempakamo. Amen, kwakuzazi nempakamo. Izwa nangelilanga uNkulunkulu uthi, "Uyibonile na inceku yami uJob? uJobe uyangethemba, uJobe uthobekile kimi, wethembekile kimi." But uSathane did not like that, ukuthi kukhona umuntu othobela uNkulunkulu, because uSathane akahambisani nentobeko kepha uhambisana nempakamo. Lithi iBhayibheli wathi, "Hayi, is it because wena uJobe lo unothile, unayo yonke into, umphuca yonke into sowubona?" Now, because uSathane thought ukuthi umuntu can only worship uNkulunkulu uma enezinto. Now lithi iBhayibheli wadestroya yonke, wathatha even umndeni wakhe uJob, wasala yedwa. But still wamkhonza uNkulunkulu. Then uSathane wants to present any argument kuNkulunkulu, because umuntu one self confidence uhlezi ene enye agenda. Amen. Mayifika uthi, "No, ngiya understand ukuthi umphuce konke, but akekho umuntu ongabusayo ubuhlungu, umthinte inyama uzobona." But still uJobe wamkhonza uNkulunkulu. Amen. Now I'm trying to lead you to an understanding ukuthi. I-pride, as we walk, abazalwane, idalwa i-self confidence, and if you begin to have this self thing, hey, uzoba nenkinga ukukhonza, mzalwane, kakhulukazi uma uzokhonza nosibutha. Amen, bazalwane. But umpostoli Paul wayeyazi kahle indaba yokuzithemba ngokweqile okanye ukuzithemba nje at all. Now listen ukuthi ukhuluma nathi uthini. Now first he begin by saying, "For we do not want you to be unaware, brothers, of the affliction we experienced in Asia." Now umpostoli Paul, he present the agenda of experience before eqhubeka. Uthi, "Angifuni niswele ukwazi ngalokho esahla or le experience neyinkinga esabhekana nazo ngesikhathi sise-Asia." Amen. Now as umzelwane, mawuhamba emhlabeni, uhamba le journey yokukholwa, kunezinto ozobhekana nazo. Kungenzeka ukuthi izinto ezinhle, kungenzeka futhi ukuthi kube izinto ezimbi, but at the end of it all kukhona izinto ezizoyenzeka, and lezi zinto zi-end up ziwubufakazi ozobuthula phambi kwabantwana kaNkulunkulu, uthi, "Lokhu kwenzeka kimi, ingakho ngimkhonza." Amen. But let me ngikuxwayise ke, mzalwane, experience, amen, experience is not for self confidence. Uma umzalwane, abazalwane abaningi once be-accumulate or bazuza isipiliyoni esithize, bacabanga ukuthi just because banesipiliyoni, now sekufanele ke bazithembe phambi kaNkulunkulu. Even if you come to testify, I will appreciate to share your experience because i-experience yakho izosikhuthaza, experience yakho izosenza ukuthi nathi sifuna ukusukuma. But beware ukuthi at the end of the day ungakhohlwa ukuthi glory be to God. Amen. Ungakhohlwa ukuthi kukho konke lokho, bazalwane, udumo maliye kuye. Amen. So you see, many, many, many Christians, they forget that part. But you see, I always say this, kunomehluko ukusho into ngomlomo nokusho into ephuma enhliziyweni. Khona omunye umzalwane obluff, onayinayo, "Ah, glory be to God," but really, really, mawubhekisisa, ubeqhuba isiko lokuthi kusho njalo, but i-lifestyle yakhe ayikusho lokho. Lokho, bazalwane, kufanele usuke kuwena ngaphakathi, uzwe ngaphakathi ukuthi ngiyilutho ngaphandle kwakhe. Amen. I am nothing ngaphandle kwaNkulunkulu. Don't act it, because when I can see umuntu ozithembayo, no, I've been emasontweni and the way even he uses amagama, uyamuzwa ukuthi lo mzalwane naye uyazithemba, and it's a challenge. Amen. So we must, siyabazalwane, si understand umpostoli Paul wayene experience, bazalwane, a huge experience engathi mayethula, mina nawe we are not coming even close. Amen. First of all, usitshela ukuthi wahlushwa eAsia. Uthi, "Angithandi, bazalwane, niswele ukwazi ngenhlupheko esabhekana nayo engesikhathi siyoshumayela eAsia." Why ebatshela lokho? Now he wants them ukuthi they must know ukuthi ekuhambeni noNkulunkulu sometimes akukho easy, but trust in him. Amen. Uthi, "Angithandi naswela ukwazi ngohambo lethu." uPaul wahlushwa ehambe, but uPaul une experience not only eAsia kuphela yokuhlushwa. Ngicela ufundele uZenzo chapter 14 19 to 21. Izenzo chapter 14 verse 19 to 21. Kodwa kwafika abaJuda bevele eAntiochia nase-Ikoniyu, sebesivumisile izixuku, bamkhanda uPawulu ngamatshe, bamudulela ngaphandle komuzi, bethi usefile. Kepha. Kepha kwathi abafundi bembunganyele, wavuka wangena emzini ngangomuso, wamuka noBarnaba baya eDerbe. Sebelishumayelile ivangeli kulowo muzi, bezuzile abafundi abaningi, babuyele eListra nase-Ikoniyu nase-Antiyokya. Baqinisa imiphefumulo yabafundi, bebaluleka ukuba beme ekukholweni, bethi simelwe ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Amen. Lana sizwa ukuthi umpostoli Paul uma eyoshumayela ivangeli lapha eLystra, babanjwa yena nalabo kade behamba nabo, bashawa, beshawela ukuthi bashumayela ivangeli, baze bahudulwa, bakhishwa lapha ngaphandle kwekhempu, beyitshela ukuthi laba bafile. But iBhayibheli lithi bavuka khona lapho, baqhubeka bayoshumayela, abaningi basindiswa. Mabesuka lapho bahamba bayoshare i-experience yabo nabanye, baze babaqinisa ukuze bazi ukuthi evangelini kuyahlusheka, kepha uNkulunkulu wabasiza. Amen. Now the Apostle Paul, he shared his experience nebandla. Umpostoli Paul wayehlala eyazisa abazalwane ngobubi obumehlelile, futhi abese futhi evezela abazalwane ngokuhle okuzalwe yilobo bubi. Amen. Why was he doing this? Where is he going with this? Amen. Uthi sasicindezelwe beyond our strength, sasicindezelwa ngaphezulu kwamandla. Now what does this say? Umpostoli Paul ubashalela i-experience nemphumela ye-experience, but usethi sasicindezelwe ukudlula amandla ethu, meaning sasingakwazi ukuzisiza. Now wasizwa yini Paul? Amen. Now sometimes kunezinto ezivela singabantu, and izinto ezizovela ekukholweni zizovela zingaphezulu kwethu, zisicindezela, but we must never give up. It's just an experience. Amen. Le experience le isuke izosiqinisa, but be careful ukuthi ungazitholi uzithwala ngoba uthi mina angashawela ivangeli mina, then usoqala manje uyaphakama, hey, mina ungibona nje ngangaboshwa, ngiboshwe uJesu. No, you can share with us, but not with self confident. Ungakhohlwa ukuthi glory be to God igcini kwakho konke. Amen. Because njengompostoli Paul, uyazi ukuthi lento ebekuyehlele yayingaphezulu kwakho. Kuneculo lana alithanda elithi ukube wena wawungekho ngabe sa ukuthi ngabe sihlulekile. Amen. If wena wawungekho ngabe sihlulekile. So lokho okusho uPostoli Paul kuyiqiniso ukuthi we were inflicted beyond, amen, our own measure. Bese sicindezelwa sesingazi ukuthi thina sizoyenza ngoba besekuphele wona amandla, but yena wasisiza. Amen. Yena wasisiza. Uthi we were sentenced to death. Amen. Uthi sazizwa sengathi sehlulela ukufa, wakwaba nepressure, uzofila ukuthi, hey uNkulunkulu, engathi lento yakho usonginikeza intaba ukuthi ngihenge phela. Now I know a man who once said that there were times la uMose yake yathi hola abantwana bakaNkulunkulu, bamxaka, waze wajika, wadinwa, waya kuNkulunkulu, wathi, "uNkulunkulu, kungani ungithwese lo mthwalo ongaka, unginikeza labantu bakho abanamakhanda aqinile abangezwa? Why ungangibulali kuze kube kanye? Because ngeke ngiyimele lento." Kwakusho indoda kaNkulunkulu under a very difficult experience. Amen. But not once la uMose wake wathi khona kwakungamandla ami. Ngaso sonke isikhathi umuzwa kahle lapho kuDeuteronomy, mayesevalelisa abantwana ba-Israyeli, uthi nize ningakhohlwa. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu wanikhipha kanjani eGibhithe, lize ningakhohlwa ukuthi nawela kanjani ulwandle, lize ningakhohlwa ukuthi nawela iJordani. Uthi always remember and teach it to your children so that they may know ukuthi uNkulunkulu uyena owanikhipha ngesandla sakhe elinamandla, hayi nina. No self confident, says the man owake wathi, "No, it's enough, uNkulunkulu, kill me once." Nawo umpostoli Paul uthi sazizwa sengathi siyahlulelele intambo ngendlela ebesiqindezeleka ngayo. Amen. Then what happened, Paul? What happened then? Umpostoli Paul uthi trust, point number 2, trust not in self. Amen. Ungazithembi, mzalwane. Asize ukuthi why ungafanela ukuzithemba. Uthi we were burdened beyond our strength, that we were in despair of life itself. Indeed, we felt to have received a sentence of death, but that was to make us to rely not in ourselves but God. Amen. Uthi kodwa konke lokho kwenzeka ukuze sifunde ukungathembeli kuthina, kepha sithembele kuNkulunkulu. Ngesinye isikhathi izinhlupheko zizokufundisa ube nesipiliyoni, but leso sipiliyoni esokuthi uthembe uNkulunkulu, ungazithembi wena. Amen. Leso sipiliyoni esokuthi uthembe uNkulunkulu, ungazithembi wena. Most of abazalwane, they trust themselves and abantu. I make an example always, Ntate Brutikiri, how ufihla mo ufika la kaZulu, you will notice that the clear lesson of the society, especially from cultural perspective, kufundiswa abantu ukuthi intombi mayizithembe. But kaJesu we don't do that, because kaJesu angeni intombi zodwa. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu abanabantwana, abebenabantwana before time. So what do we say to them? Jesus is Lord. We don't talk about ukuzithemba, because kuNkulunkulu sonke sithembele uNkulunkulu. But mawuyinsizwa fanele uhambele phezulu. How much more mawuzofika la uhamba nge-wheelchair, uzohambela kanjani phezulu? But glory be to God. Amen. Amen, who gives life. Amen. So I always said, let us as the church siqaphele imfundiso zethu ukuthi azingafani nemfundiso zezwe. Izwe lifundisa abantu ukuzithemba, kepha thina sifundisa abantu ukuthi bathembe uJesu, ngoba uyena othembekile. Amen. Amen. Mina bazalwane, I cannot trust myself. I won't lie, I'm just a mere man. Today I can be as good as ngime lapha kwenu, tomorrow uzokuthiwa nginqe umakhelwane ngesibhakela. Amen. Because ubani? Umuntu. But thanks to God who gave me the spirit of self control, ukuthi ngiyazithiba. Uthi uPaul sibizelwe ukuzithiba. Amen, bazalwane. Ezinye lezo zezithelo zikamoya, ukuzithiba, ube nenhliziyo, ubekezele. But who gave us that? Jesus, Jesus. Amen. Therefore asinakho ukuzithemba, but we trust in God, not in self. So bazalwane, uthi uJohn Piper mayebhala, I talked about it many times, uthi the worst thing that you can do as a Christian is to turn to yourself for a solution. Then that is the worst mistake that you'll ever do. Ngaso sonke isikhathi mawubhekana nenkinga, trust in God. Amen. Amen. Trust in God or turn to God, phendukela kuNkulunkulu. We cannot rely emsebenzini yenyama, ngoba okwethu bazalwane siyinyama and esikwenzayo isikhathi esiningi sikwenza singa. Yebo, umoya wethu usulungisisiwe, safaka umoya wakhe, but leyo nhlansi yenyama yokuthi siphila kwinyama enakele futhi nale nyama kubiza ukuthi sisondele kakhulu kuNkulunkulu, ngoba inyama ihamba hambe isiphazamise. That's why umpostoli Paul kwenye indawo ethi and there is a law. Two laws that are fighting within me. Kunemithetho emibili elwa kimi ngaphakathi. Uthi umthetho wakamoya, umthetho wenyama. Umthetho kamoya uthi ngenze lokho engingakuthandi, kepha inyama yona ifuna ukwenze lokho engikuthandayo, because singabantu, imvelo yethu sithanda izinto zenyama, kepha umoya uyasilawula ukuthi siphume enyameni, kepha senze izinto zikamoya ngokukababa uNkulunkulu wethu osibizile. Amen. Now, when you look at that Philippians chapter 3, Paul is talking about the issue of flesh. Ngicela usundele chapter 3 verse 2 to 4. Umpostoli lana usitshela about the danger of trusting kwinyama yethu. WaseFilipi chapter number 3 verse Verse 2 to 4. Xwayani izinja, nixwaye izisebenzi ezimbi, nixwaye abokusika, ngokuba singokusoka thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu, sizibonga kuKristu Jesu, Amen. singethembi enyameni. Amen. Now, uPaul, oh, umpostoli Paul usebenzisa amagama abukhali. Uyabona ukuthi uyazi ubungozi balento. Akasebenzisi nje amagama, uthi xwayani izinja. Amen. Now you see, I want you to understand. Wayekhuluma la ngamaJuda, ekhuluma nebandla laseFilipi. Now kuzwakala ukuthi kwakukhona amaJuda ayehamba engena phakathi kwala, bese mawungasokanga. Amen. Ungeke wawubona umuso wezulu. Now umpostoli Paul uyabaxwayisa, uthi thina sisoke ngokukamoya. Asidingi ukubeka ithemba lethu kwentweni zenyama, ukusoka kwakwenyama. So ubabiza ngezinja. NamaJuda ke inja, amaJuda ayefana la leli bandla leli ngashenda inja bebengayifuni, bengayithandi. You were condemned ukuthi nje inja no, because amaJuda ayikholela ukuthi inja isilwane esingcole kunazo zonke. amaJuda, you know why? amaJuda, inja ine character yokuthi idle, ijike ibuyise ukudla, ijike futhi ikudle. So leso senzo kumaJuda kwakuyisenzo esi out of order. So umuntu, amaJuda bebefuna ukuveza ukuthi umuntu ungcwele kangakanani, bebemfanisa nenja. Amen. Now I'm sure namaZulu nje ngizwa abantu besho njalo, bathi, "Hey, waze wayinja uSibantwana, hey, waze waba nobunja," because they try to ukukhalima ngobukhali isenzo sakho. Nompostoli Paul ubiza amaJuda, uthi la mesigithi, "Beware of the dogs," abesithi the multitaskers of flesh, ababeke ithemba la ba masterminda inyama, bese beyitshela ukuthi, meaning ngamanye amazwi, they were self-centered. Beyilabantu laba abazi ukuthi mawumJuda you are yonke into, akekho umuntu ongakutshela. Bebethembe ekutheni bona bazalwa uAbraham, kepha qaphela ukuthi lokho kuzalwa kwakukuzalwa kwenyama. That is why uPaul athi yilabo abathembele ezintweni zenyama. So umuntu o self confident umuntu othembele enyameni yakhe, because I can assure you, let's say for you who are paying attention ebholweni, if you have known Cristiano Ronaldo, he's one of the most confident player I know. Amen. He's full of self confidence, but let me tell you the tragedy about self confidence. If kungathiwa namhlanje uRonaldo uwa ngemoto yakhe, unqamuka unyawo, what happened to him? It's over. Confidence yakhe is flesh. Amen. None. You can be as hot as you like, one of the days uwe ngemoto ishe, uphunywe ngenhlanhla ubuso usho half. What happened to your confidence? It's gone. Then what left? Angeke uzwe ngemoto naleso, ngenza umzekelo, but I'm trying to say ukuthembela entweni zenyama, bazalwane, it's dangerous. You must never be driven by self confidence. Ladies, especially you, I always worry about, because naturally nokustrugglisha kwi self esteem, and then ke ama programs a TV amaningi adlala ngani. Ayi lalela we intombazana we-girl ushaya iqosi lakho. It's like, who cares? Amen. Baningi bafaka amaqosi njengawe. It could be you, it could be another one. So it's just a lotto. So don't think ukuthi lo bhuti okumisile ukumise because ugqoke i-crocs. No, awutsheli bazalwane, even nalabo bashada, mina ngishadile, awuthini the ubuhle is the last thing I will look for when I look for a wife. You understand? Because I work in a salon, you will know, Esanti. I've seen most beautiful women from overseas, from Belgium, from Brazil. They will come and I was like, "Wow, you." But when you get married, you go beyond that. Because hey, khona abantu besifazane eyinkinga nobuhle bakhe. Woba ufana ukuthi uyigila wena uthatha inkinga uyilathe emgwaqweni, uyilethe endlini. Amen. Uzokuthiwa indoda ihayihengile, asazi oriki riki bayihengile. Siyafisa ukwazi ukuthi uyihengile. But it's one of those things. The guy looks self-confident at stage. Amen. Uyamkhumbula ecula lela culo lakhe kwamashu bayamazi nasemlazi. I don't know bazomazi kuphi ke. Amaculo abo. So I'm trying to give you an example ukuthi the guy maye ngaphandle kwabantu, he was this big thing. Why le nto othi hayi inswembu le out le, yabona, engabe hambe sethi eshaye egqoke ijazi elikhulu, ethi banamanga, wena unamanga, yabona, sidla ikotini, eshaye egqoke, sidla ikotini, awu sidla ikotini kwa wabona bafaka amafake. Angithi na lezi zinto akhuluma ngazo izinto zenyama and ufundisa izingane zethu ukuthi mawudla ikotini uyibhoza, laba bafaka amafake, wena ungcono. But do it Yabazalwane, one pastor said to me, "Sometimes take your time as a pastor. Live in the world and look at the world. Then you will learn ukuthi uyini umuntu." Uma umfundisi lo ohlala njalo, yabona mina ubavule lo bathi intwana i-trace ikhona lento ayibukayo. Ye ngihlale la ngixoxe nabo nalo munye, ngixoxe nje ngabo ngikhuleke. Ngathi basabancane abanga understand. I want to understand ukuthi kwenzakalani la so that I can learn how can I help them. Yabona? Lo mhlawumbe umzalwane besihleli nomalume ukuthi ubonkezo umqombothi ushona ngala ngala, sihleli nokuthi, but bekumnandi sixoxe. Sixoxe kwaze ngaphela, akaze sibashiye ukuthi ngoba nangu bayadaba laba. At the end of the day, what the impression do you leave? Hey, bamfundisi lo, ayi no, safanele ngikubone because umlalelile wazehlisa. That's how Jesus used to work. Amen. But my point is, bazalwane, self confidence is dangerous. Amen. And now today all over ku YouTube asithi hey uRicky Ricky, hayi uNtombi Boss, sesithi aw shame uRicky Ricky. Angihlekisi bazalwane, leli iqiniso leli. Ku TV abasathi on the 21st of August the best rapper Ricky Ricky will be performing, 70, oh, rest in peace Ricky Ricky. You understand? Now what happened to the confidence in flesh? Ishabalele ngoba okomhlaba kuyosala lapha, kodwa abathembele kuyena, they will live eternally. Okwabo akupheli. Amen. Okwamoya akupheli. So therefore bazalwane, let us rely in God, let us trust in God who raised the dead. Amen. We are led, bazalwane, by the Spirit. Amen. Uzwa uthini la uPostoli Paul mayaqhubeka? Indeed, we felt we have received the sentence of death, but that was to make us rely not on ourselves but on God, who raised the dead. This is very important. Lo nkulunkulu lo akayena uNkulunkulu nje, but lo nkulunkulu onguNkulunkulu ovusa abafileyo. I don't understand how can you trust a person lana, a doctor, highly qualified doctor, une-scratch ngeke asimove. He can only heal ukuthi ungezwa ipain anymore, but the scratch will remain. But uNkulunkulu will go beyond iscratch, uvusa umuntu esefile. Amen. Now the Apostle Paul uthi lokho kusifundisile ukuthi singazithembi thina, but sithembele kuNkulunkulu ovusa abafileyo. Now I like this concept of the apostles. Babengaqedi ukushumayela bengakakhuluma ngokufa nokuvuka, because naloku kufa okuvuka okuyena umzekelo omkhulu kuyinkosi yethu Jesu Kristu, ngoba yena wafa waphinde wavuka. Therefore wavuka ukuze sibe nokwemethemba okupheleleyo. That is why umpostoli Paul athi ukube akafanga uJesu Kristu, ngabe sisasezonweni zethu. I mean, ube akavukanga ekufeni, ngabe asinalo ithemba, kepha sisasezonweni zethu. Why? Because if one die, the body has vanished. The only hope is Jesus. The doctors, even ungakafi, when they realize that the flesh is weak, they will call in family yakho, but we have done all we can. Oh, we only been helped by the machine of oxygen. It's up to you. Can we plug it off or leave it on for your hope? But there is nothing more. But Jesus once said to Lazarus, to his disciples, the message came and said, "Lo omthandayo uyagula." But Jesus said, "No, we will see him later." Lalela, Jesu usengafa nokufa. But Jesus said, "No problem, sizombona later." But ba-debate ukuthi, "No, don't worry." But kwafika isigijimi for the second time. "Oh Jesu, lo omthandayo usedlulile emhlabeni." Then abafundi bakhe babuzana bathi, "Why didn't he go before he died?" But uJesu uyabona enhliziyweni zabo ukuthi bayaphikisana. Usethi kubona, "No, our friend Lazarus is not dead, but he's just asleep." Kuthiwa abafundi babukana bathi, "No." I-message ibe clear eqaleni, yebo, kuthiwa uyagula, but now i-message bese kuya okwesibili ithe usefile, but Jesus said, "No, he is asleep." Now Jesus then said, "Let's go siyobona umhlobo wethu uLazarus." Now abafundi bakhe bayitshela ukuthi ukhuluma ngokuthi bayomsaluta for the last time, basho izinto ezithile and then pray and then that is over. But Jesus mayefika, kuthiwa uthi kubona, "Roll the stone," susani itshe. Kuthiwa usethi, "Lazaro, wake up." Kuthiwa wavuka. Then kuthiwa uJesu abaningi mase bebona lokho basha amakhala. AbaFarisi babuzana bodwa bathi, "Who is this man? Even he raised the dead." Then lithi uJesu wayesebazwile ngomoya, kuthiwa waba phansi kwabo, uthi, "I am the resurrection of life." Ngikuvuka nokuphila. Amen, bazalwane. So Apostle Paul uthi sasicindezelwe, sahlushwa. Amen, bazalwane. Uthi kepha saphunyuka, kodwa sase siyabona ukuthi lokuhlushwa kwakusifundisa ukuthi sebethembe lo Jesu ovusa abafileyo. Hallelujah, bazalwane. Trust not in self, but in Jesus who raised the dead. Amen, bazalwane. Who raise or raise the dead. Ningazithembi nina. Most abazalwane, they forget this important part in life. Amen. They forget that we were once people sezithemba, senza into zethu, but we failed. I'll tell you about me, bazalwane. If there is a person who failed in life, I'm a good example of that. When I was young, bazalwane, I suffered and then I said to myself, "Look, I'll grow up, and one day when I grow up, I will go and study." Guess what happened? I Ama-parents ami ayinamali ukuqhuba, to a point where I feel like they were not even interested. And then it went on and on. I said, because I'm not educated, ngizodlala ibhola because I'm very talented. I traveled Free State, Kimberley, Northwest, well known la ngifika ngidlale khona. And I came to Durban, and mangifika I play with the best of the best, hoping ukuthi nami I will succeed. But one of the days I realized I was now over age, and then I came, "Oh God, I have failed." Amen. And then ngahlangana nabangani, they taught me hairdressing, and I began to start my life as a hairdresser. I went to one of the best academies in Johannesburg, Soft and Free Academy. I came back and I tried to work as a stylist. I opened the salon. Izigebengu zayidestroya i-container yami yaphela. I went to omunye ubaba, ngihambisa uma wami omthandazi. Wathi, "Lalela, uma ungathatha lo mmese uhlome phansi lezo zinto zakho bazoyibuyisa." Till this day azange zibuye. I failed again. Amen. Then I begin to realize that when I work at a Sandton, then ibhizinisi lethu lavalwa. I didn't know where to go. I got a job at Johannesburg campus, university, to be an advisor of a Kuba student. Then the contract fell through. Didn't make it. I came back to Durban. Mangifika eThekwini, I had i-certificate engaka bazalwane. Zehleli lapha, ze-dressing. I went to saloon after saloon, I couldn't get a job. Even to isalon engcolileke edabukisayo. Engangithi hayi bayabona lezi certificate izongixhumela. Guess what happened? They didn't take me. And then when I come back, ngithi ngitshela umfundisi wami, guess what he said to me? "Don't you think you should serve God?" And I thought, "Serve God? What do you mean by serve God?" "Don't you think you should be the pastor?" And I said, "Mfundisi, no, that is the last thing I'm thinking about." You see, you know why? I trusted myself. I still did not want to be led by God. And I walked, I tried and everything until I have not sent in Tabugis, and I realized that this is too much. And then one day a man of God came from America and he preached in Phoenix. He said something that struck my heart. Wathi abanye abantu bazazi baziphakamisa uma ubatshela ukuthi uNkulunkulu ukubizile, babheka ukuthi ubani oshoyo. Amen. Because they trust in flesh. Amen. Now I said to myself, "Oh, maybe you are talking to me." And I came and I said, "God," I looked back and I was in tears and I said, "I failed. Ayikho into engangaphumelela kuyona. Ayikho into engangasucceed kuyona. And so let it be, it bazalwane ngibe yi-loser, but I will serve you, God. It is good ukuthi ngibe yi-loser before you." And I began to work and serve as a pastor. And let me tell you, something happened. The day ngivumile ngabiza meeting nomfundisi ngithi ngizoba upastor, I was now working at a restaurant, giving up even i-dressing ne-certificate zami. Then esaluni ngahambisa ama-certificate kuyona maybe 3 or 4 months ago, ngangisethanda nje no give up. Then they called me, they said, "Usafuna umsebenzi?" And I said, "Yes." They said, "No, come." Bangifika bathi sifuna uqala kusasa. After a month and months of suffering. You know what was the problem? I trusted myself. But when I began to trust God, God changed my life. Bazalwane, I didn't have money. Till this day, I don't have money. But let me tell you what I have. I have peace in my heart. I have peace. And until that day, bazalwane, let me tell you something. I still suffer even today. But alukho nolodwa usuku mina ney'ngane zami sike salala singadlile. I trust God. Amen. Now I understand ukuthi uJesu wayesukuthini uma ethi, "When you pray, you must say, 'Give us, O Lord, our daily bread.'" Amen. I understand why uNkulunkulu ethi kubantwana bakaIsrayeli, la mana engininika wona niwadle namhlanje, asele niwaphonse kude. Tomorrow I will provide. God did that so ukuthi abantwana bakaIsrayeli bathembele kuyena. Amen bazalwane. Kuthiwa if wawukushile lokukudla kwakuvuka kubolile lawo mana ayengadleki, because God has said to them, "I will give you a fresh one tomorrow." Tomorrow God will do something new in your life. Just trust in him, not yourself. Hallelujah bazalwane. Many are people in this world, they trust in themselves. But the last thing that I want us to look at was, as we are going to close, our confidence must be in God. Amen bazalwane. Our confidence must be in God. Izwa umpostoli uthi so that we can trust in God who raised the dead. Uzwa mayiqhubeka uthi in verse 10 lapha, uthi he delivers us. Why? Because he delivers us from such deadly peril. Amen. Not only bazalwane that he delivers us now, uze athi he will deliver us again. Amen. UNkulunkulu akasisizi manje. uNkulunkulu akasikhululanga izolo, but uyakusikhulula futhi nakusasa. That's the reason why we should trust God even the more. Amen bazalwane. uNkulunkulu wethu wathi uthembekile. Uthi mayiqhubeka something very special. Uthi on him we have set our hope. That's why bazalwane sibeke ithemba lakhe kuye, ngoba lapha kwi Romans chapter 5 uthi ngokuba, amen, awufundele uRomans chapter 5 verse 2. He will deliver us again, and we've got our hope in him bazalwane, that he will deliver us again. What is about hope lapha? Okungaye sinokungena ngokukholwa kulomusa esimi kuwo. Siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. We siyazibonga ekuthembeni enkazimuleni kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Sizibonga kwenza ngokuthemba enkazimulweni kaNkulunkulu. Now you find bazalwane, many Christians, they try, they do all these things bezithembe bona, and like me bazalwane, I know bayafeyila. Amen bazalwane, bayafeyila. Some, you know what, the world can fool you. Bayitshela ukuthi hayi, baya-succeed because kunezinto umhlaba u-good ekukhohliseni abantu. I'll tell you what one brother said. What education is a system that will lead you to owe someone. And I said, what most abantu abelungu ba-create i-education system ukuze umuntu omnyama ahambe ayofunda so that azobuya athembele kumlungu. Uthi mayenza isibonelo, uthi umuntu mayeqeda i-degree, into yokuqala mayithola umsebenzi wenza njani? Uthenga imoto. Umuntu nje once nje udokotela, akeke ubone udokotela hamba ngenyawo. Anginandaba ukuthi uqashwe nini, akahambi ngenyawo, because impilo ikufundisa lokho, i-self confidence, the pride ukuthi "I'm a doctor, ubani ozothi ngiyidokotela hamba ngenyawo?" So uzoyenza njani? I-salary yakhe angakabi enough, but sekune-record ye-contract ukuthi uyasebenza, uqashiwe, uzohamba ekhuluma nebhenki limnikeze imoto, isikweletu. That's the is education. Majority of professionals, we don't encourage iy'ngane ukuthi azifunde vele la emhlabeni kuphilwa kanjalo, but we know our hope is in this: when we die, he shall rise us and we will go to the place where we will be with him forever, rely in him. Amen. For now, let's encourage, go to school guys and study, uqhuba isikhathi, but don't think imfundo will give you eternal life. No, it will sustain you la emhlabeni uphile, but it won't give you eternal life. Amen. So kumele ke bazalwane ukuthi noma yini esiyenzayo, we must totally rely kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna abantu abazinikela kuye ngokupheleleyo. uNkulunkulu ufuna abantu aba-understandayo ukuthi ngaphandle kwakhe abayilutho, and ukuzinikela nokwethembela uNkulunkulu is a proof of the rich faith that is in you in Christ. Amen. Ngokuba iBhayibheli in the book of Hebrews chapter 11 verse 6 lithi it's impossible, lithi akulula, angeke wamthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. So if you believe in God, you trust in God, you rely in God, then he will save you day and day. Amen, bazalwane. You will eat and drink day and day. You will survive ey'ntweni ezinzima day and day because wethembele kuye. Hallelujah, bazalwane. Just as we closing, just a few weeks ago, upresident wase-Russia wamemezela ukuthi uzoba ne-special operation e-Ukraine, and upresident wase-Ukraine yena wakhipha istatement sakhe. It's lovely, bazalwane. Wathi, "Mtsheleni nithi the day eveza ubuso bakhe la e-Ukraine, ngeke abone izinqa zethu, uzobona ubuso bethu." You know what he says? Wayezama ukuthi sizomqonda ngqo, ngeke sibaleke, ngeke abone umhlaba, but uzobona ubuso. What he trusted? He trusted ukuthi ma uPutin befika lapha, abase West neAmerica bazoza bazomlekelela. Guess what happened? The day impi iqala ibhomba eUkraine, he started saying, "Hayi, iyabhomba eUkraine, but iUS, hayi ndoda, qinisela, siyanisupporta, umhlaba wonke uyanisupporta, but ngeke sikwazi ukuletha amasosha akho lapho, ethu lapho azokulekelela." He trusted in people, he trusted in army, in flesh, and lokho kwakumenza ukuthi abe self confidence. Today ukhipha istatement izolo ebusuku, "Hayi, I'm disappointed kwi-NATO ne-UN ukuthi ingavali ukuthi amabhanoyi angandizeli nganeno." Now he is disappointed. Firstly he said uzobona ubuso bethu. You see, people trust in flesh. Now it happened even na Israel. Umprofeti uthi kunkosi uHezekiah, "Lalela, zinikele uNkulunkulu ukuthi zinikele, uzokuzwela, uzokukhulula esandleni sikaNebukadnezar." Uthi uHezekiah, "Mina ngeke ngikwenze lokho." Amen. Bathi aba advisors akhe uHezekiah, bathi, "No, lalela nkosi, iEgypt izoza, iGibhite izoza izokusiza, izoletha amasosha amaningi, inkosi yaseBabylon angeke ikwenze lutho." Kuthiwa wathembela kwiGibhite. iGibhite yathi, "Hayi, indeed sizoza uma amaBabylon efika." But kuthiwa ngosuku amaBabylon eqala ngayo eattacka, ehlasela eJerusalem, umuzi kaNkulunkulu, amaGibhite ezwa, aphindela emuva. Amen. But wayefikile umprofeti uJeremiah, kuthiwa wayetshela inkosi, wathi uNkulunkulu uthi ngosuku lokuhlaselwa kwakho izitha zakho, ithemba lakho liseGibhite, woe unto you, because that day iGibhite lizophindela emuva. You will have no one to save you. Even the Lord God will turn his back against you. Wathi inkosi, "No, lo prophet akaboshwe, udukisa abantu, uthusa abantu." But on that day indeed iGibhite yaphindela emuva. Inkosi Hezekiah yagijima, yathi, "Ngiletheleni uJeremiah, inceku kaNkulunkulu." Lathi, "Unfortunately, uNkulunkulu uthi akusekho ukubheka emuva, iJerusalem indeed will be destroyed." Why? Uthembele enyameni, uthembele entweni zasemhlabeni. Don't trust in people, don't trust even in yourself.